Истэбит да? Бардыбыт! Бардыбыт! Аҕыс иилээх саалаах, атааннаах нөҥүөннээх айгыр силик, аан ийэ дойду аан бастаан ааллаах ат туйаҕын аҥаарын сэҕэрдэҕиттэн тэнийэн-тэнийэн, сэргиһэн-сириэдийэн уйарҕа аба туһун уоругалаах орто дуруу дойду буолбута эбитэ үһү. Ити саҕана икки саханы элбэттин диэн үс саханы үөскэттин диэн Үөһээ дойду үрдүк дьүлдьүттэрэ ытык биир ыалы ыйаахтаан айбыттар аҕаларын кулуннаах төрдө буолбут Кулантай баай тойон диэн ийэлэрин тоҥуйахтаах төрдө буолбут Таймарын бай хотун диэн ол дьонтон төрөөн орто дойду бухатыыра Маҕана быччын баабый ытыс батастаан баатыр баар буолбута үһү. Олордохторуна омуннаах үлүгэрдик илин диэкиттэн эсиргэллээх тыал иһиирэн түстэ, ону кытта орто тэлгэһэҕэ биир күүһэ эстибит күн айыы бухатыыра сүүрэн балааккайдаан кэлэн охтон түстэ, самааннык диэн саҕалаах буолла. Орто дойду улуу тулааһына баараҕай бухатыыр Батыстаан баатын обургу үс бара күлүккэ үҥэ-сүктэ күнүм үүннэ биир тыммым өрүһү үүттэнэн олордохпутуна үөһээ дойду уола үс бүгүстэ түһэн үйүм байбытын үөйдэ Ийэлээх аҕабыт атахтарын тоһутта Эйиэхэ көмүскэтэ кэлин, ким хайа кэлэҥҥин кэс тылгын диэтэҥин, иэйэсчиттэ илин халлааны иҥнэриттэн үөскээбит туспа олус, чулуута маҥан хабдьыла диэммин. Айыы оҕотун маҥан хабдьылааны батастаан баатын, эмтээн-томтоон, элбэх хоннорон, урукку бэйэтигэр түһэрэн, алаһа бараан дьиэтигэр алҕаан атаарда. Батастаан Баатыр онтон аҕыс салаалаах аалык маһыгар тиийэн саманнык диэн саҕалаах буолла. Аан дойду иччитэ Аан Алахчын хоту икки чуор кулгааххынан истэ сэҥээр эрэ, эн оччугуй оҕон эймэһийэн кэллим, ардьархайдаах санаалаах адьарай биистэрэ хомоллубат кутуу тимир куйахтаах буолаллара. Мин буоллаҕына эт бэйэбинэн сылдьарым күөн көрсөр күҥҥэ холторуулаах буолсу. Туора тоһуйан биэрэр торхо биитэ суох, уһуктаах кылаа суох, кыайтарыылаах буолсу, өлбөт өрөгөйбүн түстээ, үтүө сүбэҕин эт. Этэрин кытта илэ кудук мас ааннаах курдук арыллан кэллэ, аан алахчын хоту икки илиитин буластаан, эндэн быган тахсан, айхал туойан барда. Оҕолоотор оҕом долгуйуоххун долгуйбуккун, мантан тус илин бардаххына, тоҕус хайа тутуһар туймуутун, тоҕус уус төрдө буолан, Дуодар Хараууска тиийэн, онно тиийдэххинэ, таннар куйаххын, туттар сэпкин оҕолон биэриэхтэрэ. Кэл мээ, бу хабахха аан дойду араҕас илгэтэ, өлбөт мэҥэ уута баар, маны илдьэ сылдьан тугу санаат Үҥкүрүс гыннаххына, эбэтэр үстэ-түөртэ сирэ оҕустаххына, ол көрдьүспүтүн этэн баран аҕырыйыах иннинэ баар буолуо, чучугаһа ыл. Тиийэрин кытта кэпсэтиитэ суох кытарбыт кытаһаҥҥа кытаахтаан ылан кытары күөдьүйбүт кыһаҕа кыыратан кэбистилэр, халбаҥната сылдьан хат-хат таптайдылар, хат-хат уһаадылар уонна өлбөт мэҥэ уутугар үс хонук сытыаран баран сиргэ кэлэн түһүүтүгэр айыы бухатыыра илэ бэйэтинэн буолан тура тэбинэ түстэ. Бухатыыр киһи таҥнар тэрили, буойун киһи туттар сэбин бугуллаан биэрбиттэрин тала сылдьан таҕынна, барҕаттык махтанан баран дойдутугар кэлбитигэр ол саҕана кыырай маҥан халлаан Кырсын аннытынан кылбаа маҕан кыталык кыл кылбаара бүтэн кэллэ. До мини до мини до мини до до мини до мини до мини до Ийэҕэ эдьиийдэрэ Айым сулурутаҕас алгыаччылыгыһэлин Самантан тусилин сайгыытайнаан тиийдэххинэ Күдүлү баай оҕонньор, Ньидьили баай эмээхсин, ытык ыал баар, кинилэр Ньургустай Куо диэн кэрэ кыыс оҕолоохтор. Ону дойду аҥаарыйар ааттааҕа алып мэлэҕэстэй тахсан былдьаан ылаары күүс өттүнэн күтүөттээн сытар. Кэнэйэҕин, ийэтээмэ даҕаны, эйэтэнимэ даҕаны, кэйэ сытан кулу, хатаным оһоххун тоҕутан, хайаҕын ханна, үҥүүгүн оһохтоон, ииппит кэттэ Икки улуу бухатыыр соҕотох сордоох кылытуохтара дуо сир халлаан синньэргэ дылы гынна, сэттэ ый быыһа хараҕа биирдэ сылаата. Былыт быһа ыстанан аралларын кытта көрдөххө, Ньургустай Куо олорбут үс хос өрүттээх ындай таас үгэҕин үрдэ үрэллэн хаалбыт. Ха-ха-ха-ха-ха, Батастаан баатыр баатыр дааттанна, баар эбээт алдьамаан даҕаны атамаан аатырда, сүрүн ини убайым обургуга иккиэ кэмэлээн иннин ылаары агдалара дьаннаҕа, тоноҕостора тоһуннаҕа. Күн улууһун күндү кыыһын Ньургустай Куома хонноҕун анныгар кылынна курдук, күрүккүтүн халбаан харахтаатаххыт ити бардым-бардым, ханаспын кырбардым, ха-ха-ха-ха-ха Быһын айыбын Быһын айыбын кимнээх буолан кимим кэлэн көмөлөһүө буоллаҕай Быһын айыбын Эдьээн иэйэхсит эдьиийим эргийэн көрүөн баара дуо, ахтар айыыһыт аҕаһым күрэтэн көрүөн дуо, күн аайы оҕото көрдөһөн эрэ биһин ыйбыһын Айыбын Уруй, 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 өр да өтөр да гымматылар, уорааннаах суостаах уот гудуу далайга кэлэн хаайтаран хааллылар. Арай кинилэртэн чугас күлүмүрдэстимэ, кэннэ уорук дьиэкэппин көһүннэ. Эмээхсиин сураһабытын эттэргин манньыта боточчу биэриэх этибит, алын Мэҕилистэй Ньургустай Куону бу диэки куоппутун ирдээн кэллибит, ханна барбытын эттэргин тугу көрдүүргүн биэрэр дьоммут Сүдү киит балык сурахтаах быарын аҕалан биэриэххитин диэн ыйыппыккын этэбит. Алык бэлэгэстэй Ньургустай Куону аҕас унаҕас ааһар албаһын түү мээчик оҥорон быраҕан биэрбитин байаал киит балыга ыйыстан кэбиспитэ. Киит балык улуу күн бүгүстээн бултаан өлөрдөххүнэ түү мээчик киит куттаҕар сөҕө сылдьар буоллаҕына тириэрин ылыаххыт, өрүһүргүт дуу, суоҕа дуу Казахстан Баатыр уот таастар ардыларынан Умса-умса күөрэйэн, устан сундулуйда, иннэ итийэн барда, кытыыта кытаран кэллэ, кэннэ кэрээрин истэ, элэ сыһан өлбөөрү көҕөрөн, сымыыт чумпуулуй хайа, хороох курдук оройугар хорос гына сыра түстэ. Күн улууһун биир улуу бухатыыра маҕан хабдьылаан утуйбут буоллаххына уһугун уот кудулалайга үс төгүл умсан, һыккырыыр тыыным эрэ ордон турабын, кэлин күүс-көмө буолуоххун төһөлөөх хаччалаах буолуой Тукулаан тойноор дьымаан баҕатыр уот кудалай үрдүнэн ааһан далай иккитэ түллэр уот үүнүн түһү салан, кыалаан хататан кыыннаах быаҕын мүлчү туттаран, халҕаһа долгун хааннаах баһыгар хаман ылла: «Арыйдаамаан бухатыы, Тимир үөрбэ буолан, эккирэтэн киирэн баран, эргийэн тахсыбата. Күн дьоно көмүскэс буолун, айыы дьоно абырал буолун, ким эмэт хайы кэпсээтэр дьиэтэргит тукулаан удаҕана чуолдьуслука диэн мин уруй Уот кундабай уһууччута буолбут, дьуос киит балык күөйэн таҕыстым, орто дойду ууннаҕас сыанаҕа күн сирин күндү мээнэҕэ эт бэйэҕинэн мүһэбэрдин мин айахпар баҕаргынан буолла, сыа бэйэҕин сыһыах-бымыам мүһэбэрдин мүччү тутуом Олору 30 күн охсуһан-охсуһан турар хайаны тоҕо көттүлэр, сир сиксиэсимэҕинэн өртө, айыы бухатыырдара атахтара аргыарданна. Кэмниэ кэнэҕэс кэмэй киирэн, күтүр өстөөҕү көҕүтэ түстүлэр, дьулайан тоборо охсон өлөрөн кэбистилэр, дьоҕус киис балык далайга дылы ыстанан кэбистэ. Үс дойду үтүөтүн үөрдээн-үмүөрэн муспут Ньургустай Куону алҕаан туттарабын, урааҥхайы ууһат, кэнчээрини кэҥэт, ыарахан күҥҥэр ыраахтан да ыҥыраар, этэн баран эҕирийиэх иннинэ баар буолуон уруй! Өр өтөр гыммата күн сиригэр көй баран дьиэтигэр тиийэн кэллэ, дьиэннээх уруу улахана дьэ саҕаланна, көрүү оонньууну оройтон туттулар. Тан тарбахтарда харыл былдьаста, кыйдам быһыйда, кылайан кыыралдьыттылар, сыыдам уолатта, сырсан сыбалайдылар. Онуоха туран улуу бухатыырдара улаханнык үөрэн, аймах билэ дьонугар андаҕар эттэ: Дьэ, буолдьу дуо, анытын даҕаны аан ийэ дойдубун абааһы бииһиттэн араҥаччылыы туруоҕум. Бар дьоммун былаҕай айаҕыттан быыһыыр буолуом, хороҕор муостааҕы хойуннарыам, сүүрэр атахтааҕы өлбөтүөм, көтөр кынаттааҕы үксэтиэм, унаар буруобут охтубатын, оҕобут уйата тымныйбатын, уруй туску! Онтон ылата батастаан баатыр урааҥхайы уоһатан, кэнчээрини кэҥэтэн, киһи сүөһү төрдө буолан олорбута эбитэ үһү.